Jarak manjauah juo. Jadi, kalau buliah pintak jo kito, mamintak kami samalam kini, iyo marapeklah, samo dalam duduak kito, sinan tarang lah, nak tarang pulo pamandangan, nak tantu kami maimbau jo manyapo dunsanak nan basamo. Iyo, kito gi dulu ka nan partamo, Gustian Koto Perantau Bandung, nan manangah dari jauah, Rak Ima Tanjuang, patang eksekutif 100.000 rupiah. Agiah dulu lagu dari Malapatuan, oi, dari Aceh, oi, mandanganyo da Gustian, oi, kanduang, oi. Ini sedang di Aceh. Bacarai banyak nan takana lah kanduang, oi, basuo indak disabuik ino lah Tuan, oi, Tanjuang, oi. Oi, makan darah Ima Tanjuang da Gustian, oi, biakan di barendang juo rarantang, oi, oi. Dek manenggang ati nan kanduang, dek kanduang, ai, bidadar rayo dalam dinding, ai, Tuhan, ai. Kandak nan samo didendangkan nan kanduang, oi, tibo kami mandendamnyo nan kanduang, oi, dari Sabang. Pakai dek mamak cincin intan nan kanduang, oi, pakai di iwe nan kanduang, oi, nan kanduang. Aluih lunak talang diri bulan imai, pandan baja muata batu di alapatuan ai, kanduang ai. Lah bagaluik sayang jo ibo lah daguan ai, badan batamu saribu bialah kanduang ai, Tuhan ai. Oi, bakandak samo diagiah kanduang ai, batigo kami mandendang Tuhan ai, oi, Oh, Dais Pagorong Minang, salamaik datang. Silakan marapek samo ka mulut kito, bia talambek asa tibo nan pokok ka basilau juo. Iyo, bitu juo ka bagi dunsanak kami nan baru datang, baru tibo, baru sampai, nan masih barado di lua, nan tagak di tapi jalan. Iyo, kalau buliah pintak jo kito demi kalancaran acara kito, dek banyak kendaraan lalu lalang ilia mudiak, jadi jan beko terjadi hal-hal yang tak diinginkan. Mangkonyo, ka dalamlah duduak marapek kasadonyo, sabab bangku lah disadiokan, tampek pun lah disadiokan untuak dunsanak nan basamo. Jadi, di tampeknyo lah kito duduak. Kalau di jalan raya tu, tak di tampeknyo kito tu. Bitu pulo dari Dais Pagorong Minang jo rombongan bapanjang lagu niko manompang di Jinja jo kandaknyo Perantau Bandung. Tatompang salam untuak dunsanak nan basamo, nan sungguah pun kito badulu bakudianan. Dari Dais jo rombongan bakawan-kawan. Badan batamu saribu lialah oi, basuo tolong sambilan kanduang, oi, Oi, maratuan duta babawo kanduang, oi, oi, bangko, oi. Iyo, dah bangkok lah sudah makan ko, bayia utang lai, mintak lagu. Ah, dah John. Dah John, Pak, ah. Papanjang lagu ko. Manompang di jinjang, ucapan di golongan samalam suntuk, ucapan pulo salam untuak dunsanak nan basamo. Lanjut. Baa nan ko bana panangguang, oi, sada basai, si minyak tigo lah kanduang, oi, oi, Tuhan, oi. Dari Nyo Dais sapanjang lagu niko nak rato pulo pandangaran, tolong tikam pulo nan di sabalah tukang oyak, dek Mama si Kamba. Sabab malam itu, lah lamo ndak ka rimbo lah bataruak panabangan, lah lamo kito ndak basuo gak balain pamandangan. Batambah tacelak Mama si Kamba dari nan biaso, keceknyo. Antah dek banyak minum sirup rayo ko, antah iyo badak nan rancak. Itu bana pasan dari Dais. Iyo, silakan. Dari Aceh nan bakandak nan kanduang, yo dek bai sabai, yo timbo nan kanduang, yo, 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 pisau. Mangko kini agak tacelak, oi Dais, oi nan dek Dais, agiah ubeknyo nan kanduang, oi, oi, risau lai. Diduak urang banyak di nan ado nan kanduang, ai, bai, bai, ramalam kini nan kanduang, oi, oi, ati, oi. Lah pandai Dais maagiah ubek nan kanduang, oi, angkurang lah, ai, barasaki lah ko dinding, oi, oi, Tuhan, ai. Lagu iko alah tadanga nan kanduang, oi, lai kosa nan di atinyo dah Gusti nan kanduang, oi. Sangko ati tak bana nan kanduang, oi, talalok mato dibueknyo lah patuan, ai, Tanjuang, ai. Lah diagiahkan barang rantau lah kanduang, ai, dari kampuang rusuah pulo lah tuan, ai, Tuhan, ai. Jauah jo dakek lai basilau lah dakati, oi, di kondisi ko bamanuang juo lah goyang, oi, oi. Uda Gusti nan bakandak nan kanduang, oi, parantau Bandung ko, agaknyo nan kanduang, oi, risau. Tubuah inang risau lai, Agai mas babisiak-bisiak. nan kanduang, oi, dek Katik, mambuak pulo nan kanduang, oi, Raden Dindoi. Sayang ko indak timbalan di alau tuan, ai, ka mambuak Ramadan ambo alau tuan, oi, nan bapuak, oi. Iyolah, pintak buliah kandak balaku, lah panjang pulo ka lagu niko, lah sangaik tajelo-jelo bana dek lagu pamacah talua samalam kini pun jo lagu pantas, walaupun kandak dari jauah, dari rantau subarang, parantau Bandung, nan barasa dari Salimbawang. Oh, Da Gustian Kutu tasabuik namo, nan mandanga dari jauah, monitor lewat udaro. Lai bagurau tando kito lai sabiduak sanak kudo, jo dunsanak nan di kampuang samalam kini. Iyolah, kito antikan sainggo iko, kito liek pandanga, kito puta lengkok baliang-baliang, ati gajah samo dilapah, kito mauno samo dicacah, nak rato pandangaran, nak buliah kandak samalam kini. Sabab malam itu, ndak jadi putuih bana. Lah disambuang diulehnyo dek Bang Apis, bagoro dari Tigo Batu jo rombongan bakawan-kawan. Pamujuak tangih taisak palang rusuah sabanta ko iyo baorgen kito, jo lagu paragak baliau Baburu Babi kito lenongkan. Sampaikan bana ka gunjainyo, tatompang salam darinyo Bang Apis jo rombongan bagoro dari Tigo Batu bakawan-kawan, bakeh dunsanak nan basamo. Nan indak basibak jo basisia, indak binggo jo babateh. Ketek nan disabuikkan namo, kadang indak dibilangkan gala, rato dapek salam di lagu nan iko. Bia dunsanak nan duduak di siko, ataupun dunsanak kito nan mandanga dari jauah, nan lai sato bagurau samalam suntuak. Agiah dulu ka Baburu Babi, batigo bana mandendangkannyo. Kalau siang iyo Baburu Babi, kalau malam kini, tantu baburu jando, kecek Bang Apis. Naiak nan jando partamo di lagu niko, sampaikan bana ka gunjainyo. Sambil kito manunggu lagu paragak dari dunsanak nan basamo. Ambiaklah pena jo karateh. Banyak kito di siko malam kini, rami kito nan datang. Tapi tekor jo lagu kito di muko, bajunduak mangko ka larehnyo. Jadi, jan sampai cinto agak agiahnyo. Dek pena lah tasadio, karateh pun lah talatak. Jadi tujulah lagu nan katuju antakan ka muko. Nak tantu kami mairiangkan, nak tantu pulo kami mandendangkan sasudah kandak darinyo rombongan Tigo Batu bakawan-kawan. Iyo baitu pulo dunsanak kami nan masih barado di lua. Lah cinto kami dek maimbau, lah cinto kami dek manyapo, sarato jo manyaru masuak ka dalam. Iyo, mohon maaf, kok tak tasabuik namo jo gala. Dek tagak di nan kalap, jadi kurang jaleh pamandangan kami, rancak baok ka nan tarang, nan tarang pulo pamandangan. Iyo, lah cinto kami dek manyapo baok ka masuak. Beko tak tasapo, beko cek pulo kami sombong, eh. Lah acok-acok kami manyapo, tapi lah bantuak radio rusak sajo. Tolong Bapak Aldi, baoklah kawan-kawan ka dalam, Dais. Baok kawan-kawan ka dalam, Dais. Baa ko banyak di lua, baru di dalam ko, baa gurau kito malam kini ko? Ha? Disembai ko surang-surang di onda, beko ndak lah tapentong pulang lai. Baburu Babi DJ, Bang Apis. Oh, lu banyak bukaknya. Dimakan. Ini le panak, urang otak. Kambiang urang makan. Oh, dari Dais Pagoro Minang. Naiaklah Mama si Kamba partamo di lagu nan iko. Sangkuikkan Dais duduak jo pantun. Kalau tipak nan di lua, mungkin alun kasadonyo tahu lai, kok di urang kampuang Dais, Dais nan tahu baa gagiahnyo. Kalau nan di lua ko, mohon maaf keceknyo. Baa bana lah kami imbau ka dalamnyo, ka indak ka nambo, sababnyo sipaik mandanga, sipaik manonton sajo. Tapi kalau dek kami, sia sajo nan datang, walaupun ka manonton, walaupun ka mintak lagu, dek kami tetap ka manyapo. Sabab dek kami cinto agak agiahnyo. Sia sajo nan datang, sia sajo nan tampak, pasti kami sapo kasadonyo. Lanjut, DJ. Baburu Babi. Ode Apis bangkang kini, ode Dais mampapanjangnyo, ode Apis. kini, dak dapek nan jadi juo jando. Bialah kami mandendangan, lai bagurau samalam ko. Oi, jan galak, oi, manggalak. Oi, si Wati kan jando pulo. Oi, jan galak lah manggalak. Oi, si Wati kan jando pulo. Sabanta. Oh, hati den tu kok kecek manjadi kan. Oh, dari Martin, kawan sirang sajalan dek Bang Artis dari Tigo Batua. Kalau situ agak bunyi pantun samalam kini. Yo sanang dalam ati, sajuak dikiro-kiro. Lah lamo nyo mancari tahu baa status Bang Majikan, baru malam kini kadangaran kalau nyo marando. Kok iyo marando mamasi kamba. Nah, Bang Martin pun bobok di batang jambu. Raso-raso batamu rueh jo buku malam kini. Kok diadu bak kito baa nyo, keceknyo. Kayak mamasi kamba. Alah lamo bana den nai iduik surang, baa Bang Martin baru tahu agaknyo. Alah lamo inyo wai iduik